Well, make we look as all these things wey dey shele for the country back to back, insecurity, food scarcity, here and there, kidnap, banditry. How person wan take dey survive? How you wan take settle down? How you wan take function? Because last last, everything na your mind. You dey think, you dey think, you dey think. Okay, now we say today, make we carry better person wey sabi, wey know some kind levels, wey go fit break am down for us to help us. Because this one, I dey talk us because yes, e concern me. I know say e concern you. Nigeria no easy to stay. That's why people wan dey run comot. But as the matter take be, so we go discuss this level today. Na mental health care we dey talk about and how person fit dey stable for this kind world wey dey unstable, or this kind country wey dey unstable. I dey here with Madam Oyinkansola Alabi, wey be emotions doctor. People dey wonder say emotions doctor. How about that? Madam, welcome. E good say you join us. Thank you. Na laugh I wan use start o. E necessary. Because the way things dey be now, hey, we no understand. Oh boy. So make we even start from there. We know say as we just dey give the breakdown of things wey dey happen for Nigeria, your head go just dey big. Say wetin? How you wan take do am? I see the data wey that man wey he dey talk about. I see am for screen. We even talk say for our top story say cooking gas now, the price don dey go up. I buy am last week. You buy am last week. Where we go start from? Where we go start from? As the matter take be now. As the matter take be, we get two options. Okay. The option wey dey ground, number one be say you go generate your own happiness. Because environmental happiness be like zero. And if environmental happiness be like zero, if you no generate your happiness, you dey romance something else. Na kpai be that. So now you go come become your generator. Wahala. Because na two generating sets dey for mental health. Okay. The one wey dey outside, intrapersonal, and then the one wey dey inside you. Okay. So for the one wey dey inside you, na that one you fit control. Those ones wey dey outside, in the hand of so many people. And as their head dey do, the thing dey work. Yeah. So you no go hand over your own joy to person wey dey outside. E be like say make you dey inside, come lock your door, come throway key out. So if you do that kind thing, anybody fit enter. And if anybody fit enter, anything wey dem do you, na you know, because na you throway your key, go out. Go outside. So if you dey inside, you go do wetin? Lock the door from inside, and you go keep your key somewhere. If you go hear anything near your door, you go go peep. To know because the small wey you get, you still wan protect am. So for your mental health, na you go guard am. Because for this country, everything wan collect from you. From the moment wey you wake up like this, light go do their own. In fact, if you see your bill, sometimes e go be like say you get factory. Well, No be bulb I dey use, no be wetin I dey cook. You go dey ration the light and the AC. Yes. If you go out, go forget your AC. For my house, I sleep overnight. I come leave AC for one particular place. Na so I see say as I open my door, everywhere cold. I come dey wonder say wetin happen. If you see the race, where you run go the place, go off the AC. Who on am down? Ah, na me even do the on. Na you, you I know. You see? I come dey remember the small light wey remain before I go bed. So na so the thing be. Na you go generate your happiness. True. So how you go generate your happiness? Na to first of all know say you know wetin? This my life, na me own am. Okay. Na me get this my life. And as e dey happen for Nigeria, e dey happen for everywhere else. Nigeria own get im own. E get im own size. But for everywhere else, if you dey read news, you go get like 10, 15 countries wey be like say we dey take compete. Yes, now you go dey hear information, you go hear things wey dey happen for there too. Different things. Na true. So the one wey dey happen for here, e still dey happen. But you go come sit down, come look, say, okay, this amount of money wey I get, wetin I fit use am do? If from the money you fit still save, if capacity dey to save, e go good make you dey save and invest. No be only save sef, make you invest am. Invest money. So that at least something go dey on top. Come back, yes. And then if you no get the one wey you fit save, na to now look say, okay, wetin I fit sell? Because sometimes selling no be say you dey collect, you dey get the product yourself. Sometimes e fit be say, okay, you dey do something. I know one person wey wan do am. I go just connect una, connect people. Collect commission, abi referral fee, that kind of thing. So for this country, now you go design how you go take live your life and be dey happy. Because if you no design am, they go give you design. And that one fit no suit your body. E no go suit your body o, because you dey go market, dey see everything wey dey happen. In fact, sometimes anytime wey I wan buy something, I go just look say, you sure say I wan eat that thing? Before I go don buy am o, I no go think. You go just say, now when I see the price, I'm like, 7K. say You fit say make I buy this thing. I fit no chop am today. Because I dey look at other things. Yeah. So wetin dey happen for country, e dey affect our money. True. And for English, they call am disposable income. Na the disposable income dem don choke. That income wey you fit do lao lao before, wey you dey carry go club, dey do big boy, fine boy. Yeah. Now, if you wan shave, you know say shaving dey, carving dey. Carving. The price for carving different from shave. Yes, so e different too. If you go cut your hair, na cut be that. Na cut, yes. If you carve, so now you go come know say which barber fit cut wey go be like carve. So that they no go know say you fit spend small money, take achieve this thing. If na this particular place you dey shop before, because the pandemic, na everybody e hit. Yes, even though Nigeria get its own drama, yes, na. But you get your own life. And if anything go happen, na you dey in charge of the life. So now you go sit down, say, this 30K, this 40K. I stay for Mushin for 18 years. When I dey the Mushin, I dey follow myself talk, say I no go die for here. You go comot, you go move. In fact, na 2018 I comot for there. Finally. You see? So na 3 years ago. You see? But even when I dey there, I dey tell myself, say, no, I no go die for here. Say I go do the things wey I fit do, wey I fit read, because na book me I know. Okay. The book wey I fit read, wey I go dey go school, dey teach, dey do this, dey do that. And na all of those things I do. So na this country we dey. So things dey hard. But oh boy, hope still dey o. This one wey you talk now, because people dey talk say sometimes they don dey talk this hope still dey, hope still dey, hope still dey. And years dey pass. Nothing dey change. In short, e dey go back. Things wey you dey expect say, okay, you go work o, you go try one or two, before you know, everything don spoil. You know say this societal and social influence dey on top this matter. How person go fit take run? Because you no fit block yourself out from the world now. These things go still dey affect you. How you go take manage am? Since say you go need survive. That's the matter take be. Guy, I no go follow you lie. With everything wey dey happen for Nigeria, some good things still dey happen. So I know all the bad things wey dey happen. To be fair, I know am. The good things wey dey happen be say, even when you travel, na Nigerians still dey lead am. Any country wey you see, you go see Nigerians dey chook head for almost everything wey dey happen. Yes, now. Even during pandemic, some people made a lot of money. Like, money enter. Money enter people hand now. Yeah, yeah. So if you dey here and you know say you no dey comot, guy, make we go learn from the people wey dey make money legitimately. Make we go learn. If you get data for phone, Google and YouTube, e dey free. They will give you information wey you need. Something wey dey wey dem dey call affiliate marketing, wey you no get product or service, but you know people wey get, you dey connect people and you dey collect commission. People dey make money from it. So we no go just sit down dey think say Nigeria don spoil, Nigeria don spoil, Nigeria don spoil. The small one wey dey work, make we concentrate on am. The internet wey you get, the people wey you dey follow on social media, you dey see wetin dem dey post. The one wey dey sell something, you fit find person wey wan buy something, you go follow and say, I don do am before. Wey, oh, somebody dey sell something, I know somebody wey wan buy, and I don tell them say, you go give me 10% o, and I go do the connection, they go give me the money, I go go invest am somewhere. So if you dey here, anything wey you suppose do, na the thing wey go give you joy. And joy no mean say you get plenty money. Ah, na true. Joy just mean say you dey content daily. Na daily contentment. Na daily contentment. So if na garri and groundnut you fit chop, life still dey. We don chop am before. Abi na. So you go put am sef, e go swell. You go put milk, you go put groundnut. We don do am before. Yes. You know, if na Indomie and egg, we don do am before. So the hope, you must get the hope, because wetin hopelessness wan help you do? But if you look am, this whole, the fact say normally humans dey worry because you dey think of the next move. Okay, if I do am, e go work, abi e no go work. Shey that one no dey add to the fact say not your emotions no fit just dey in check because of that worrisome attitude wey we dey get. If you say we fit do anything about that one. Okay, anytime wey we dey worry, the reason wey we dey worry be say something dey follow us talk, say something unpleasant fit happen. Say, ah, everything no fit, maybe you no go fit join, you no go fit just gel, yeah. E dey happen to everybody. Na you go follow your mind talk, say, wetin be the worst case scenario? Na either e work, abi e no work. And the little wey you go fit do, do am make e work. The little wey you go fit do, do am make e work. Because if you carry the same mind, dey concentrate on, e no go work, e no go work, e no go work. Tendency dey say the thing no go work. Because the energy wey you need to even make am work You no use am to do the work o, you dey use am worry. Because na the same energy, na the same, e be like say when you get 100 naira, you come dey look say maybe na bread and beans, abi na indomie and egg, abi na kiniko, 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 that kind thing. The energy wey you dey use dey do either of both of them, carry the energy, come say to yourself, say, "Okay, na this 100 naira I get, yes, and na bread and beans today. Tomorrow, I go hustle, e go be 150, because indomie and egg, na that kind price now." Don go up. Yes, so na one energy you get, and na you go tell yourself say e better make you concentrate on the small wey dey work, not the big one wey no dey work. Because the big one wey no dey work, the truth be say you no fit do anything because you no dey on top. The part wey you fit do something na your own joy. Yes, sir. Even if you wan japa, the small time wey you still dey here, make you use am well. Shey you go still dey normal before you go where you dey go. Before you no come say, "Ah, hello, who are you? Why are you coming?" Before you dey there now, dem don see say the thing don choke you. Yes, so na you go tell yourself say hope still dey, because if you look am really well, things still dey happen for you. The fact say you even fit talk, you fit dey, life still dey, say energy still dey. True. Some people dey look for opportunity to sit like this. Na true. Some, they go bend, they go do this. So the fact say you still dey, there's something say you go say thank you for. And I go end up with this particular example. Okay. Everybody wey dey road, wey dey sell like gala, pure water, all those things. Wetin you think say their prayer points be? Their prayer points be say make traffic dey. So they go fit sell. Because if traffic no dey, they no go fit sell. So as you dey waka, wey you dey say make traffic no dey, another person dey pray say, "God of traffic, have mercy." So the things wey you dey complain about, na somebody prayer point. True. True. That traffic wey you dey cause, na somebody prayer point. Because na so dem dey chop, and your own na free flow. You no want traffic, you dey go. So at every point in time, all of us get something wey we still say thank you for as you dey hustle dey go. Because hopelessness no dey give anybody money o. Hey, I don learn. Una don hear am o. Matter don set. Na our hand e dey last last. They don talk am. Everything wey you need to do, just dey generate inner joy.